Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 3 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre, ar kessú Bangladecór muhájer kempottún añárár kessú Ruáingga ókkol endilla Arkanor mazé larái goittó de farar hoódde, iínor baabute kessú mosiyotor hóbor fura Ruáingga zatittú fúnonnan bicí zorurot, hás gorí Bangladecór muhájer kempor mazé zetará asó báiyain, onoráttun bicí zorurot ói azer hotágan fúnibar, fottí ekzonottú fúna foribóu. Tóile aññí hotáre age cúru goijjúm de Bangladecóttu lóti. Bangladecór mazé añára Ruáingga 14 lak hañsá-hañsí asé. Tóile yá Bangladece modot goríbou buli hoiyóre kessú Ruáingga tulíyoré Arkanor mazé larái goittó de faraibóu hoódde. Iínor hotá onoráre sáf gorí añáttu buzá diya forer héen hoilé, manúic iín haráre dedde. Bangladecót de 1,20,000 manúic tulíbou, tulíyoré manúic iín Mog bagiré dedde. Kiyólla Mog bagiré kiyá manúic der Bangladecór hókumote? Bangladecór hókumote Mog bagiré manúic iín dedde ARSA loi edden Bormár hókumot loi larái goríbolla. Mog bagiré zettót mazé ARSA ye marer Arkanor mazé, ar militariye thaime-thaime aiyóre Mog bagiré marer, yá dhál hísafe Ruáingga kessú tulí loi tará Arkanor mazé larái goittó de farar. Yián añára bicí din lóti, aijja dui sátta lóti báfi tuai saáiyóre lot failam de. Etodin foijjonto Bangladecór hókumote ar zetará zetará manúic tulér, etará honíkkaye sáf gorí hoói nóde de, añára manúic iín Mogoré diyum de héen nóho. Tóile yá sáf sáf gorí hoói diya forer. Kiyólla hoói diya forer yá hotá nái. Ek kempottú de 100 100, 1000 1000, 1200 1200 manúic maiggé. Hotá yián bicí guruttofurno di fúna foribóu de onoráttu yá. Tói yala kessú eçe tuangor manúic asé, WR ham gorí tuangor óiye, ar kessú gorib manúic asé. Yá manúic diya foribóu de hargín, gorib manúicor gún. Zetaráttu thiañ foicá asé, tarár fuain diya noforibóu. Tará yá mazi zenín asé, héd mazi óde said mazi, tará thiañ dile ór. Dóro, tará háinor mazé añár fua uggúa félaiyé. Añár fua uggúa diya forer, aññí said maziré, héd maziré zai ki hoiyí, toré aññí thiañ 2 lak thiañ diyum, fua añár gúa haçi de féla. Serán goijjá fuain haçi de féler. Zetará ma gorib asé, thiañ foicá di nofaribóu, taró fuain der. Aññí agottún hotá yían nóhoité, Bangladecór mazé 36 cá 35 cá kemp asé de, zedún héd mazi, said mazi asó, onoré úñciar bafe hotá hoóir. Onoré úñciar gorí dir. Tuáñra gom ói zogói. Tuáñra Arkan nofaiyó híanoré, híanoré Mogor raijjó nofaiyó, hían Bangladecór kemp. Tuñí zendilla héd mazi, tuñí zendilla ezzon Ruáingga, endilla pablik ziín asé, híin ó héndilla Ruáingga, mone raikkó. Ze e Ruáingga zati ibáttu zedin boddac nuaibóu, hédin kiyóre nomanibóu saiyó. Tuáñráre somman gorér, izzot gorér buli hoiyóre, tuáñra mone hoó de héndilla tuáñra nogoríba no. Tóile báiyain, tará yala thiañ loiyóre fuain ken nam haçi de féler. Zetaráttu thiañ foicá asé, tará thiañ der, zetará gorib asé, taráre bazar. Endilla óile gorib manúic beggún fúrai zaibói, zendilla Arkanor mazé, Arkanot óiye. Arkanor mazé hondilla óiye de, onorá zano to. Tuangor manúicor fuain beggún basí basí tabbe banai félaiyé, thiañ di di Mogoré. Gorifor gún beggún Mog bagir gúli kessú mori giyói, kessú dháki giyói, kessú leçar feçar gorí félaiyé. Yá ehóno zenín óilde añára Ruáingga zorom to, Ruáingga zormo, beggún ek dhoilla. Ek kule faraiyé motton, óde óde yat kitárar Bangladecór kemp óriyo, óde óde yiáno ekkada, añárar Arkan, añárar hók, añárar hotá solibó enkoi, óde óde thiañr besa kinor. Acá gorí de fura Ruáingga zati, zar bottate úñciar ói zagói. Bangladecór muhájer kempor mazé bout dhoilla bodhoilla tonzim gorá de asé, zendilla ARSA, RSO, ARA, Islami Mas, ze honó tonzim gorók, kintu añára Ruáingga de yían tuáñra mone rakíba. Tonzimor gán fisá aiyér de. Aññí eggúa Ruáingga, tuñí eggúa Ruáingga de yían añárattún dilor mazé hámicá monot táka foribó báiyain. Aziya añára goribkunor fuainnunoré héçe jahannamot diya fangori Mogoré de félaiyum. Añára tuangorgunor basí Bangladecór kempor mazé rakí diyum, WR ham goríbolla, yián ói nofaré. Insáf, insáf ówa foribó. Añár hotágan Bangladecór kempot foijjonto foóñsai do. Bangladecór hókumotor hanot zouk. Bangladecór hókumote ki cúde gorib maincór fuain loiyóre Mogore besi bói de? Ar Bangladecór hókumote Arkanor mazé manúic ín dedde, héçe yó tin sair dhoilla mani asé. Aziya añára suf táki no faijjum. Añárar koumore zulum háite háite aijja lasor mazé aiyóre tará Bangladecór torfóttu añárar Ruáingaré ódede besa kena goríbolla zuu goijjé dé. Tará zendilla yar age agreement accíl, Mog bagi Tuime Naing loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre, héndilla añárar Ruáingaré wabes goríbolla. Tóile ehón tará zetór mazé Ruáingaré wabes goríbolla sar, ya Moge ki hoór, añára dec azad goijjí, añára dec safety goríbolla, tóile tuáñrattú manúic diya foribó. Zendilla tará e Arkan azad goríbar cómot mazé Ruáingaye dilam, hénke bóle Bangladecót táiye yala Ruáinga kemottu dóri dóri Mogore der. Ó mor Ruáinga zati ókkol, yar age añárar uggwá murubbi hoóil onoráre, héndilla ze manúic tuáñra Bangladecór kemottún Arkanor mazé larái goittó zor, Mogor fúañti, tuáñra moille cóhid óiba né? Noóiba. Zodi ki tuáñra nozano de héen hoilé hoói no fari. Añára onoráre social mediar mazé aiyí fura Ruáinga zatire zanai dir. Tuáñrare jihad goittó loi zadde no, tuáñrare musolman maitó loi zadde. Zendilla ARSA ye taráre din bodin marer Arkanor mazé Mogore, híyanore Bangladecór hókumote bordac gorí no fari, ya manúic tuliyóre e Mogor dhal hísabe der. Tóile tará tháradde Mogor muúntu dhal zodi ki Ruáinga táke héen hoilé, héndilla ARSA r bái héndilla Mogor ikká guli no solaibó, kiyá muúntu de Ruáinga asé héen hoi. Tói Ruáinga zendilla Arkan Ruáinga Salvation Army Arkanor bútore jihad gorí larái gorédde asé, nizor hókolla tíyai de asé. E taráre Arkanottú dáfaibolla ibá uggwá dhoóñr policy. Ó mor Ruáinga zati ókkol, koum thíya 14 lak beggúnore mari felók. Tuáñra Arkanor mazé no zaiba. Tuáñrare Arkanor mazé ARSA re maitó loi zadde. Héçe Mongdu, Butidong, Ratidong, Cokdong, Mamra, Fatorkilla, ze honó townor mazé 14 wán town Moge kobza gorí félaiye. Tóile e 14 wán townor mazé honó military marer gánne? No marer, hone marer de? Añárar ARSA r báinde nizor hók no der de yíanolla bóli Mogore marer de. Tói yíanore tarár muúntu dhal banaibolla dhal hísab gorí gorí ya ki loi zadde? Ruáinga. Hodún? 1,20,000. 1,20,000 Bangladecór muhájer kemottu manúic tulí ya tará dibo de Arkanor mazé Mogore. Foóila añárar kissú murubbi ókkol báinde hoóil Bangladecór kemottún manúic ín dedde Mogor kuli hísabe ham goríbolla. Ó bái, yián ham goríbolla dito bóli boóut behétor óito. Ya saádde ham goríbolla no. Ya dedde tuáñrare Arkanot loi zaiyóre ARSA loi larái gorá dibolla. Añárattú ARSA loi larái gorá no foribó. Añára Ruáingattún ARSA loi larái gorá no foribó. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onorá ARSA loi larái goríbolla óile Arkanot no zaiyó. Onorá sáf sáf gorí hoói do, añárattú thaim ubá aigiyé goi. Ze thaim niki añárattún Mog loiyóre larái gorá foré, añárattú hók lager, hók maga foré, añárattú thaim híba foóñse goi. Yala añára lasor mazé aái zodi ki añára ARSA re maribólla Arkanor mazé giyé héen hoilé, ó bái, yián añárattú kiyamot aiyó foijjonto añára Arkanor girós ói no faijjum. Tóile añárattún úñciyar ói zagói foribó. Añára Arkanor mazé zodi ki zar héen hoilé añára ARSA r andare zai faijjum de. Añára ARSA r andare zar héen hoilé yó añárattú diyán rasta, diyán hotá mana foribó. Ekkán, añárar zeéndilla Arkan Ruáinga Salvation Armyr fuain, ARSA r fuain, héndilla Bangladecór mazé 2000 ttú 2500 ziyólor mazé asé. Tóile ek lombóror mazé añárar ARSA r báiyain hín eri diyóre átiyar dórai diya foribó Arkanor mazé larái goittó zaibolla. Dui lombóror mazé añárar Abu Ammar Jununi sábore behosúr Bangladecór mazé bon gorí raikké. Añárar Abu Ammar sábore eri diya foribó. Añárar e diyán sottó zodi, añárar e diyán hotá zodi ke Bangladecór hókumote mane héen hoilé, añárare Arkanor mazé larái goittó hoói defaçá no foribó. Añára nizossó, añára nize baze toiyar ói Arkanor mazé larái goittó zaiyum héen hoi onorá Bangladecór hókumotoré buzó. Mor báiyain, beci gorí aros gorí onoráre hoó zar, onorá Arkanor mazé ARSA loi larái goríbolla no zaiyó, no zaiyó, no zaiyó. Onoráre Bangladecór hókumote ARSA loi larái goríbolla defaçábolla manúic ín saran goijjé dé. Acá gorí de Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár Ruáinga ókkol asó, onorá hotá yiánoré buzí faijjó, beci bái boináin añáráttu fusár goijjé dé asé, manúic ín saran gorí loi zaiyóre hoçé dibo de yián. Aññí acá gorí de onorá aziyar bidiyó bútore onorá buzí faijjó de, onorá Bangladecór kemottún 1,20,000 manúic ín tulí Mog bagiré di ARSA loiyóre larái gorá dibo de. Eén óile onorá zaiba no zaiba yián onorá báfo. 14 lak manúic beggún mari félaileyó onorá no zaiba, añáráttu ARSA loi larái goríbolla Arkanot zaa no foribó. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre barí gorí thaim onoráre hotá hoiyúm de, añárar ARSA r báiyaindóre. Zenin Arkanor bútore din rait mehénnot goródde Arkan Rohingya Salvation Army r báiyain ókkol, bóinain ókkol, báiyain ókkol asó. Ó báiyain, yat onoráre ekkán añáráttu request hísafe, onoráre ekkán biyasana hísafe hotá hoitó mone hoór. Duniyai agagurar mazé zedún añár Ruáingga zati ókkol asé, añára becar hom 100 or mazé 90% foijjonto ARSA re support gorí, 70%, 75% foijjonto ARSA re modot gorí. Tóile kessú kessú báiyainde hotá hoi aiyér ar goruf bát ókkolor mazé beci hotágan soledde, añára thiañ didde híba, añára modot gorídde híba ki ARSA tok foóñser né, ARSA r héres foóñser né, hénkoi kessú báiyainde sual goré. Tóile añí aziyar bidiyór mazé ARSA r báiyaindóre e hotágan hoiyúm de, ó báiyain, onorá ze decóttun zedún modot gorér, e modottún onorár hañsé foijjonto foóñiccé de yían onorá sábut ki dahór? Ya muúmikká añárar báiyain ókkole, murubbi ókkole zetará modot gorédde ARSA re héndilla asé, etará sábut yián tuadde, ze sábut añár thiañ ARSA foijjonto foóñiccé né náki nofoóñse yían añárar báiyain ókkole tuar. Eén óile onoráttu yián sábut hísafe ki dahá foribó héen hoilé, onorá 2 mac, 1 mac, 3 mac, añárar thiañ zendilla 2 macor mazé tuáñrar héçe foóñse, añárar héçe thiañ zendilla 2 mac, 1 mac baade 13 macor mazé thiañ tulto aiyé añára thiañ di. Endilla thiañ híba onorár hañsé foóñiccé de híba, onoráttu ek lombóror mazé VDP gorí foóñsa foribó de, añára Malaysiattú edún thiañ faiyí, Saudi Arobottú edún thiañ faiyí, Yurop decóttu edún thiañ faiyí, héen hoi onoráttun sábut hísafe VDP dahá foribó. Ek lombóror hotá yían. Dui lombóror mazé óilde, Malaysiar mazé ze báiyaindúne thiañ tulto aiyó, onoráttu ekkán risip diya foribó. Ze risip loiyóre añára ek thaimor mazé añáráttu hotá yián táki faribó, añára ARSA re modot goríyóre, añára Arkanor mazé ham gorá bailam de. Endilla ekkán kaád, endilla guá buk, endilla ekkán silip, añára Ruáingar átor mazé táka foribó, ze báiyaindúne automatically modot goré, zendilla añára fottí mace modot gorí. Tóile endilla añárattú ekkán sábut táka foribó, añárar thiañ híba ARSA foijjonto foóñse de yían. Añár VDP gán zodi ke ARSA foijjonto foóñse de óile báiyain, añár hotá loi onorá maáin nogoríba. Ar za 2016 ttú loti 2025 foijjonto dile mone support gorí héen hoilé añára gorí, thiañ loi modot gorí héen hoilé gorí, ze ze dóronor modot gorá foré añárar ARSA r báiyaindóre héndilla añára modot gorí zadde, eçé uggúa bútore añí ARSA r supporter. Tóile añár hotáttu yó kessú hotá gollot óit fare, onorá gollotor uzur nobáfi, onoráre yián honó endilla goró, héen hoi bola zuri hoóidde endilla noó, onoráttu añárar hotáre fúni, báfi sindi sai, háçile endilla goríba. Ze báiyaindúne modot nogorér ehón, híinoré añí request gorí hoiyúm báiyain, onorá Arkanor hálot zetóto nazuk, zetóto fedor ói zargói. Zodi ke añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army no táke de óile, Arkanor bútore 5-6 lak Ruáingga asé de híinottún fúraite 2 mac edde cómoi nolaibó, sáf gorí Moge dóngco gorí felaibó. Faile ze báiyaindúne 1 macor mazé 100 thiañ, 50 thiañ modot goittá, Malaysiar thiañ, Saudi Arobor thiañ, tará 200 thiañ, 150 thiañ goró. Añárattú modot gorá zendilla bará diyum, añárar ARSA r báiyainde mara larái goráiyo endilla bará dibó. Acá gorí de decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onorá aziya añár hotáttun kessú hotáre buzí faijjó. Onoráre laásottún hotágan hoiyúm, añárar Abu Ammar sábolla onorá fottí ezzon Ruáingga dua goríba. Arkanor mazé zetókkal foijjonto añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, etókkal foijjonto añárar Abu Ammar sábor hókum zendilla accíl, order zendilla accíl, endilla gorí tará solali zaibó. Tóile añárar Abu Ammar sábolla dua goríba de, Allaye híyogguáre ziyót raikké, híyog mazé hefazot rakók. Baade yó honódin Allaye nosíbor mazé diyé goilé añárar hañsé añárar Abu Ammar sábore abbar firai douk. Héen hoiyóre añára fottí ezzon Ruáingga dua goríyum. Arkanor hálot onorá dekór, hondilla nazuk, din bodin fedor ói zargói, manúic ókkol abbar noiya gorí ódode dát dóijje. Yar dá noforer saiyó háli. Yala manúic to dá noforer. Mogore thiañ dile, Moge uzu uzu ódode Bangladecor mazé zai bará degói kemor mazé. Tará to koum fúrai fela foredde, Islam dórmo manúic fúrai fela foredde. Tará ziyán sar, añára híyan nodiyum. Añára faile ze zettán fare tará modot gorí gorí, añára ARSA r báiyaindóre tá mara baiyum. ARSA re zeto modot gorí añára, tará héto mari faribó. Acá gorí de onora aijja añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Añár hotá eddúr ma fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.